Nan ta sigui elaborá tambe, pasobra mi haña importante tambe pa skucha di Ministerio Públiko kiko ta nan reakshon riba e atakenan kontra nan pa loke ta trata metementu polítiko den Ministerio Públiko. I nan ta indiká hopi klaro i fuerte den nan karta, i mi ta bai lesa esaki. Het Openbaar Ministerie heeft als primaire taak de strafrechtelijke handhaving van de rechtsorde. Die taak voert het Openbaar Ministerie uit zonder aanziens des persoons. Ke men nan ta indiká ku Ministerio Públiko su tarea primordial ta garantisá e investigashonnan penal na un manera imparsial i nan no ta wak e persona en kuestion. Adishonal nan ta elaborá, Het Openbaar Ministerie is een onafhankelijk instituut dat zijn werk ook onafhankelijk van de politiek uitvoert. Ministerio Públiko ta un instituto independiente i nan ta ehersé nan tarea, nan trabou, independiente di polítika. Nan ta sigui elaborá, Het Openbaar Ministerie laat zich daarbij enkel leiden door de regels van strafvordering. E úniko kos ku ta guia Ministerio Públiko den hasi nan trabou ta e leinan vigente ku ta konta pa Ministerio Públiko. Nos tin e karta aki, e ta firmá dor di Prokuror General aktual, señora Flanegin, i mi ta kere esaki ta importante pa asina por aklariá ful e asuntu aki. Mi kier a terminá dor di enfatisá ku mi ta lamentá profundamente e atakenan ku ta wòrdu hasí den e kaso aki kontra Ministerio Públiko, pero den pasado tambe el a wòrdu hasí kontra Landsrecherche i kontra huesnan. E ta algu ku kada bes ku e sosodé, komo funshonario sigur, pero mi ta kere tur persona ku tin Aruba na pecho, nos mester kondená e aktonan aki, pasobra e ta destabilisá nos estado di derecho, e ta destabilisá e bon funshonamentu di nos pais. I mi ta spera ku a base di e informashon aki durante e reunion lo nos entregá tambe na miembronan di Parlamento ku nan lo sa di por hiba un polítika madurá tambe e último simannan ku falta. Pa terminá mi kier a hasi un yamada. E yamada ta pa durante di e reunion mañan tur informashon ta papia pa su mes. Minister President lo ta presente tambe pa kontestá kalke pregunta ku por tin, pero a base di e informashon aki, a base di e karta di Ministerio Públiko, a base di e protokòl ku ya kaba ta vigente, kaminda Ministerio Públiko por kompartí informashon ku Departamento di Rekurso Humano, kual tambe nos lo entregá na miembronan di Parlamento, mi ta kere ku e kapítulo aki tambe lo wòrdu será na un manera responsabel. I lokual mi ta lamentá ta ku parlamentarionan ku tin hopi aña di eksperensia, ku por sierto tabata den funshon di minister na 2006, lo mester ta bon na altura di e protokòl aki ku tin, i p'esei mi ta lamentá ku nan mes ta e, manera nan ta bisa, e intelektuele dader tras di ful e asuntu aki.